Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Ukhrul District wui Water Supply Source Augmentation Project Minister L Susindro na foundation stone shunmihaira. VIP shimli attack kasā richumnaobingli khamachit zangda Manipur rot khamarat matangaiki jihaira. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Ringphawon Zimik ina pāmida lei, paobing maisā eina nganāngarumsa. Tara tangshung kahai Ukhrul District Headquarters li rawok tara pam mataisang khavai Augmentation of Water Supply Source Project, PHED, Consumer Affairs, Food and Public Distribution Minister L Susindro Meitei na foundation stone shunmihaira. Chiwui ngarān ngayei PHED Ukhrul Office, Phungreitangli khuikāda Veterinary, Animal Husbandry and Transport Minister Khashim Vashum, 44 Ukhrul MLA Ram Muivah, Lamlai MLA Kh Ibomcha Singh kala PHED wui Chief Executive Engineer Shangreiphao Vashum athumla vāzanga. Ukhrul Headquarters li tara katangwui kachot hi khokkha sāda solve sāsa da Minister L Susindro Meitei na ngahothaira. Ukhrul Headquarters wui water crisis wui permanent solution khuirāsa da Susindro na hāngsanga. Ukhrul richumnaobingwui phākhavaiwui vang sorkarna sākapai sāda lei kaji hāngda guidelines eina work orders makashura companies bingli contract mamimara da Minister china hāngsanga. Tara mida khalei chi shiruina khalem eina khamina, department na khami maningmana kaji hāngda shirui ramnaobingli ningshi ngayiya da Susindro Meitei na hāngsanga. Khalem eina miyi chilala, tara chi manage kasā darkar sāhaoda Village Level Water Sanitation Committee hi khamaling darkar sāhaira, water management policy kasem kala chekchinglāk eina kashur darkar sāhaira da PHED Minister na kasatsangda PHED Ukhrul Division wui non-local employee bingwui vang masangla quarters semmihaora kajila Minister L Susindro Meitei na hāngsanga. Minister Khashim Vashum na hāngmida, Minister L Susindro na Ukhrul wui vang water tanker mataisangmira kaji tui hi mihaira. Kazip chili shiruinao khanili PHED Ukhrul Division wui multitasking staff contractual basis eina sākhavai appointment order mihaira. Hāngda khalei tarawui kasak maleikhavai water supply source augmentation project chi lupā crore 6 man eina sāki kajina. Manipur li chingri khavai sāra kaji rot khamarat kashok matangthura, achahon MLA eina JNIMS Director wui shimli naomei kapsangda, la ayala Kangpokpi, Imphal East eina Imphal West Districts matakli khalei Meitei khaungwui lui khavānaobingli attack kasā shokhaira. Hāngda khalei hi Kuki militants na attack kasāra da ningmaongda khaleina. Aya attack kasā chili mi shini sāzahaira, chili state police personnel khani, shanao khani kala village defenders kathum sāzahaowa jida lei. Sāzakahai ngachaili khaniva saklāk eina RIMS li ngahāda lei. Aya ngathor pung 11 shikhali Kangchup Chingkhongpam Phayang Maning Leikai ngalemli naomei rākapsang kala chitharan kaikhana Singda Kadangpan vākla attack sāya. Kangchup Chingkhongpamli attack kasā chili state police eina village volunteers nala ngarukai. Lākhavak Singda Kadangpan pamli group kateina chithāda attack sāda security forces vālaga ngakap ngaroka. Kangpokpi eina Imphal West Districts ngachaili attack masāranglaga aya ngathor pung 9 shikhalila khutlai marlāk eina khangathān Kuki militants bing Thangnapokpi Maning Ching pamli vālaga chili luiot sākasānaobingli ot masāluila hanung khavai machitda yaring ngachilāk eina yamngarok serhaowa da hānga. Apam chi Yaingangpokpi Police Station, Imphal East wui azingli kazangna. Maphao vākla Meitei Village Defence Force eina armed Kuki militants ngakap ngarokda pao samphanga. Thangampokpi pamwui lui khavānaobinglila Kuki militants na kashamshok haoda Central eina State Police na vāyanga. Security Forces group katei akha Maphao pamli vākhavai kasāli Yorbung eina Lamlai pamli Meira Paibi tarākhana khamhaowa jiya. Achahon tarik 6 thangla Changangei Imphal West li mi akhali naomei eina kakap shokhaira. Chithang MLA Kongkham Robindrowui shim Mayang Imphal li naomei kap kasang shoka. Kala chithang horzak JNIMS Director Laishram Deven wui shim Kakwa Ashem Leikaili zakmai makatheinaobingna naomei theira tharāda akha shida kapsangda case khani chiwui investigation zatdalei. Pao hi IT News wui eina kakhuina. State hili chingri kahai kala normalcy khuirākhavai Veterinary and Animal Husbandry kala Transport wui Minister Khashim Vashumna ngakao haira. Ukhrul Headquarters li Aya Foundation Stone kashun program chili Minister Khashimna kahāng, mobile internet services hi Chandel, Senapati, Tamenglong kala Ukhrul District hibing hili mihaora. Road khamaratna masākazi pambing chiliva sorkarna mobile towers trial basis eina shomi mamanda khaleina. Minister Khashim Vashumna kahāng, technicians eina kathemnaobing chiva kachunga tampakwui eina ngasāhaokida mobile towers activate kasā chi technicians khalei shichinda sāmikhavai hotnada khaleina. Minister Khashimna kahāng, Manipur Sorkar Colleges wui vang Assistant Professors shākha hangchikowui interview 2021 kum khuikahaiwui result chila masāngla chitheimihaora. Chithāda sāda agitate sāchitheida khalei katamnao longbingnala yaruina chotda khalei kha phaptāmilu da Minister china ngakao sanga. Aja hon tarik 6 thang eina Ukhrul Headquarters wui mobile towers kaikha activate sāmihaira. Sangna internet masamphangla rākahai angaret chi zimik tungda tangmang hailala yarui khararnao, naoshinao san makhaila internet chenkhui khavai pam phākazat theikhuiya. Mobile internet service chi chingri eina leida khalei pam, Chingai Subdivision, Jessami Subdivision kala Rapheiva kazang Ukhrul Subdivision pamli chihomi khavai Raphei Katamnao Longna pohaira. Manipur wui Agniveer Recruitment Rally ajiwui tarik 28 thang haophok haora. Recruitment Phase 1 li online common entrance exam khaying kachāng sākahaina. Shortlist sākahai candidate bingwui recruitment phase kakhane Army Recruiting Office, Rangapahar na ajiwui tarik 28 eina haophokda December khayon tarik 8 eina tangda state wui apam ngateiteidali rungmira. Press Information Bureau, Defence Wing, Minister of Defence na mikashok athishurda recruitment rally chi Brigadier Thomas Ground Kangpokpili ajiwui tarik 28 eina haophokda 3 eina tangda rungmira. Koirengei Old Airfield, Imphal East lila recruitment chi khayon December tarik 3 eina 4 thang rungmira. Kala Peace Ground Churachandpur li December tarik 7 eina 8 thang rungmira da hānga. Meitei katamnao khanili tukthui kahaiwui eina protest sakchang haira. Aja hon mathang eina masamphangla leida khalei zingkum 16 Maibam Avinash kala zingkum 19 Ningthoujam Anthony ani khanili tukthui kahaina kachi ningkharikda marhaira. Ani khanini Don Bosco High School, Langjingli class 10 tamda khaleina. Worshim chiwui katamnaobingnala ayar protest pamhaira. Katamnao khani chi mathang ngathor Imphal West District Sekmai shong kazip akhali vāzangra da two wheeler tonglaga thuikahaina chiya. Ani mahanungthuda shimkhurna phone call sālala masingkathuwa. Naoda police na aniwui cell phone Senapati District Headquarter wui petrol pump ngalemli samphanga. Cell phone Senapatili samkaphang maram eina Senapatiwui long akhana makhamayāla shokhaira. Tahamzam Senapatiwui Naga People's Organization kala Senapati District Students Association na katamnao khani shimān kahaiwui ning maringkaphā phongkashok eina ngasoda aniwui mobile phones chi kachikathāna theitheilaga Senapatiwui petrol pump ngalemli haikhamina da phenhaira. Aniwui phone Senapatili chithāda haikhami chi road khamarat hili Naganaobingli ngakhun sanglaga jatyur ngateiteidawui alungli phap tākhangui khuirā khavai kasāna da NPO na makhamayā phongshok haira. Meitei ranu Kuki ranu chotda khalei, sāzada khalei chili NPO na michang mikhai maleila ngachonmira, kha Meiteinala Kukinala Senapati District li problem makhuirāpaimara da NPO na hāngluishit haira. Lākhavak katamnao khani shimān kahai chili Kuki National Front wui pāng mazangmana da shokhaira. Shimān kahai katamnao khaniwui maram KNF li phenda khalei mangayimana da Suspension of Operation wui azingli leida khalei KNF wui Information and Publicity Secretary na hānga. Manipur Police Control Room wui pao kashok athishurda case chiwui eina mi kathumli tukhuida khangahān sāda lei. State Forces kala Central Paramilitary Forces zangda nao khani chili phākhui khavai search operation marlak eina zatfuda lei. Home Minister na tribal naobingwui ningkachāng mayangsangkhamiwui vang Indigenous Tribal Leaders Forum, ITLF na makapen phongshok haira. Issue resolve sāhaora kaji kachihān leida kala Home Minister na kapoli mayāmida rot khamaratli thisang kahai martyrs bingwui phum kachifa forum china ngason haira, kha kachāng mati kahailala athumna kapo akhala masāmila kathingun morgues li leida leida forum china hānga. Mass burial chi Phei tarik 3 thang sāra da leikasāna. ITLF eina Home Minister Amit Shah Delhi li samphangda Hill District saikorawui eina Meitei State Forces khuithuimi khavai forum china pokahaina. Kha request chi mamayāmilala State Forces aningkhan eina mazat ngasakmara, kala atam kachida State Forces na Central Force li ngashikda ot sāra kaji Shah na tui mikahaina. Forum china kahāng tribal police officer akhali Meitei sniper na sāthat kahaili sorkarna khikha mangahānkāmilaga Meitei police officer kathi hina Moreh kala Tengnoupal li khalei Kuki-Zo civilians bingli attack sākhavai mashun mangasāpaimana jihaira. Meitei commandos na civilians bingli chipatda khalei chi hāngda, chikathāli Central Forces na kasāli khisāli da ITLF na khangahān sāhaira. Meitei forces na tribal communities pamli khiwuivang operate sākhala kaji hāngda tribal naobingli ngākmi khavai neutral Central Forces pohaira. Arambai Tenggol kathā militants Meitei groups na phongshar khutlai singda Kuki-Zo tribals pamli rot marat ngasakda lei kaji forum china hāngda security forces la investigating agencies bingli chili khi action kha makhuithura da makhamayā phongshoka. ITLF na Central sorkarli shitkasang suita haira kaji hāngda electoral politics na makhamayā masāla humanitarian concerns yangsangmi khavai kasir haira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Ukhrul District wui Water Supply Source Augmentation Project Minister L Susindro na foundation stone shunmi haira. VIP shimli attack kasā rijumnaobingli khamachit zangda Manipur rot khamarat matangaiki jihaira. Ajawui pao hina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.